Karena rata-rata punna nya'bu modala' balle-balle. Karena kana dosa tau nya'bu modala', tena, yang penting jujur. Sampang 500 modala'na, kana 500. Anne kau 500 nusa'bu assawala' memang mo, nampa 1000 bulang naung kana. Pacci natunna 500, pacci ya, ero' kau jai nusawala'. Berdagang, berdagang lah. Wailul lil mutaffifin. Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Alladzina qalu aw wazanuhum yukhsirun. Itu pedagang, Pak. Pabalu-baluka, balu-balu mako mae siagang jujuru', teako tekkong. Angkana punna malliko litere' lompo nupake malli, nampa punna balukko litere' dattulu nupake balu. Al-Quran. Jangan jekkong. Supaya kau di dunia jadi pengusaha sukses, di hari kemudian kau masuk bagian dari orang yang beruntung karena masuk surga. Surga, untuk apa kita dapat julukan di dunia sukses tapi di akhirat celaka? Percuma. Nampa balu-balu mako punna jujur, kena nallaro ko mana penjengang passawalana na modala'na, yang penting halal, halal. Iya toh. Mingka manna tau sike'de' nusawala' nampa nia' balle-ballena sike'de', penting apa na halal.